Nā poro e hā ʻo Māʻohinui, tē ʻoaʻoa nei i tō tātou nei fārereiraʻa i roto i teie nei, nā tātou, hiʻo mai nā tātou te mau parau faufaʻa o teie nei mea. Te fenua Taratoni hau i roto i te hau farāni, ʻohipa manaʻo ʻore hia teie i tupu i Pari, tē tuʻurimahia i teie nei faʻaauraʻa taʻa ʻē mau, te mau haʻapāpūraʻa i roto i teie nei veʻa nā tātou. ʻŌroʻa o te ʻānani i te ʻoire nō Punaʻauia i teie poʻipoʻi nei, nā hoa rahi tei tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa nō te faʻahanahanaraʻa ia i te parau o teie māʻa hotu i Punaʻauia. Te pītaʻaraʻa ʻōpaʻa, te tahi teie tuhaʻa o te tūʻaro māʻohi, ʻua faʻatupu te tōmite heiva nō tūʻaro, nō Uturoa i tāna tataʻuraʻa, e fānaʻo mai tātou i te mau hōhoʻa o te feiā panapūhā ʻaravihi roa aʻe nō Raʻiātea i roto noa maʻa taime iti. I teie mahana maʻa, i te ʻoire nō Pari, ʻua tuʻurima te mau hui mana o te fenua Taratoni e tō te hau farāni i te tahi faʻaauraʻa taʻa ʻē mau, e riro te fenua Taratoni i teie mau tau e haere mai nei, ei hau i roto i te papa ture a te hau farāni. ʻA tahi nei ʻohipa mai teie te huru ʻa tupu ai, te mau tātararaʻa a Mere Teato. I Bougival i te fenua Farāni, tō te hau nui e nā 16 tiʻaporitita nō Taratoni te faʻaotiraʻa i te ananahi o tō rātou fenua. E ʻere te māʻitiraʻa uiui manaʻo, te référendum, te faʻatupu faʻahouhia, e haʻamau ra i te hōʻē hau Taratoni taʻa ʻē. Sur le cadre institutionnel, vous avez inventé un I roto i te ture, hōʻē ʻēʻa ʻāpī roa tā ʻoutou i rave, ʻaita mātou i manaʻo noa aʻe e manuia mai teie ʻōpuaraʻa ʻa 10 mahana i teie nei. Nā te reira rā e ʻiriti i te ʻūputa pāpū i te pae o te ture o te ananahi o te fenua Taratoni. ʻEiaha faʻahou ʻia fifi. ʻA piti taime te faʻaauraʻa, ʻa toru taime te māʻitiraʻa uiui manaʻo, e ʻa tahi nei ʻa ʻāfaru ai te mau manaʻo tā ʻoutou ia i tuʻurima i te avatea nei, mā te tāpaʻo faʻaʻite i tō ʻoutou tāʻamuraʻa i te fenua Farāni. Dans un lien serein avec la France. Nā roto i teie tuʻurimaraʻa, e au ra ē, e piti ia hau e vai nei i te fenua Taratoni, te hau Farāni e te hau Taratoni. Tōna auraʻa, e roaʻa i te taʻata e hinaʻaro nei e tītau i te hōʻē puta rātere Taratoni iānei, puta tei ʻitehia i te ara. Faʻaotiraʻa o tei fāriʻihia e nā pae poritita e piti, te pae e hinaʻaro nei e ʻia vai tāʻamu noa ʻo Taratoni iā Farāni, e te pae e tītau i te tiʻamāraʻa o te fenua. Te mea faufaʻa rā i teie mahana, e ʻia ora faʻahou mai te fenua Taratoni i te pae o te faufaʻa, e i roto i te hau. Te faufaʻa nō te fenua Farāni, ʻoia hoʻi ʻia hoʻi mai te hau, ʻia topa te hau, e ʻia tere faʻahou te faufaʻa o te fenua, nō te mea ʻua topa tari roa te faito o te oraraʻa. Tē riri nei te uʻi ʻāpī, nō te mea ʻaita e ʻohipa, ʻoiʻoi noa rātou i te topa i roto i te ʻino, mea faufaʻa roa ʻia nuʻu te faufaʻa o te fenua, ʻia ʻohu faʻahou ʻōna toru pū ʻiritiraʻa ʻāuri nītere. ʻAita anaʻe, ʻaita ia e faufaʻa faʻahou, tītauhia te taʻata ʻaravihi nō te faʻahotu faʻahou te faufaʻa o te fenua, te reira te mea pāpū. Tāʻu noa e hinaʻaro nei, ʻia ʻite pāpūhia tē haere ra tātou i hea. ʻIa tāpeʻa te mau tiʻaporitita i tā rātou parau, te hau nui atoʻa, tāpeʻa tā ʻoutou parau. ʻIa rave ʻāmui te taʻatoʻaraʻa i te ʻohipa, mai teie auahi nō te hau. Tāʻu e tītau nei, ʻia hoʻi mai te hau i tōʻu fenua ʻāiʻa ra, ʻo Taratoni. E tūraʻi-roa-hia te māʻitiraʻa vae fenua i tāpurahia nō te ʻāvaʻe tetepa i muri mai, i te ʻāvaʻe nō tiunu i te matahiti i muri. I te ʻāvaʻe nō fepuare nā te huiraʻatira nō Taratoni e faʻaʻite roa atu ai, e turu ānei teie parau faʻaau i roto i te hau nui e te mau tiʻa poritita. E teie parau peʻapeʻa tei tupu i te hora 2 i teie nei avatea, i Pamataʻi i te aroā Socredo i Faʻaʻā, ʻua nīnā roa te tahi fare i taua vāhi ra, 30 miniti i te roa, tō te mau faʻehau tūpohe auahi nō Faʻaʻā e nō Papeʻete te tāmata-noa-raʻa ia i te tūpohe i te auahi, e riro rā ē ʻua tānina te fatu fare i te tahi tumu ʻuru, ʻaita rā i roaʻa iāna i te tāpeʻa i te auahi, ʻaita roa atu ia e fare faʻahou i teie taime, tei nīnā-roa-hia i te auahi. Te ʻōroʻa o te ʻānani teie poʻipoʻi nei, porotēraʻa tei ravehia nō te faʻahanahanaraʻa ia i te māʻa hotu tāipe nō te ʻoire nō Punaʻauia. ʻUa tae rahi mai te nūnaʻa nō te haʻapōpō i te feiā tomo ʻānani, te mau tāʻatiraʻa e te mau nuʻu ʻohiparaʻa ia a te ʻoire nō Punaʻauia. Mere Teato, Laure Philibert. ʻUa hura te ʻānani teie poʻipoʻi nei i Punaʻauia. ʻAita e hura mai te peu ʻaita rātou. Rau mau tāʻatiraʻa tei ʻāmui mai nō teie mahana faʻahanahanaraʻa i te ʻānani i Punaʻauia, tāʻatiraʻa o te faʻaroʻo ānei, o te tōtiare, te tūʻaro, te pārururaʻa ʻanimara e te vai atu ā. Manaʻo ʻoaʻoa nō te mea ʻua ruperupe maitaʻi te ʻōroʻa i teie mahana, ʻua tae rahi mai te nūnaʻa nō Punaʻauia e tae atu te tahi mau rātere atoʻa o tei ʻāmui mai, e nā te reira e haʻapāpū mai ra ē, ʻaita teie ʻōroʻa tā tātou nō te ʻānani e mau. E tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru atoʻa ra te mau fatu fenua, nō te mea ʻaita atoʻa tā rātou parau faʻatiʻaraʻa. ʻEiaha ʻia haʻamoʻehia teie ʻōroʻa tā tātou, ʻia faʻaitoito tātou i teie mau tau i muri ia tātou, ʻia vai noa teie ʻōroʻa, e ʻōroʻa ruperupe roa nō tātou. 130 taʻata tomo ʻānani tei hoʻi mai inanahi nei. I te reo o te peretiteni, ʻua ʻaifaito te rahiraʻa ʻānani i pōfaʻihia i tō te matahiti maʻiri. Te fifi, te ʻatuʻatu pāpūraʻa ia i te reira mau vāhi tanuhia e te tumu ʻānani. ʻUa faʻaineine maitaʻi mātou nō te haereraʻa i niʻa i te mouʻa, e ʻaita, mea ʻoaʻoa roa, mea rahi hoʻi paʻi te mau parari ʻānani i hōpoihia mai i raro. Matahiti tā mātou i hōpoi mai, e manaʻo na au e piti tane paha, ʻaore rā hōʻē tane te ʻāfa. Te reira, ʻaita paʻi e rahi roa ʻino, ʻia hiʻo na au, ʻaita faʻakate atu e ariʻi noa, ʻaore rā topatopa riʻi te matahiti. Tāpaʻo faʻaʻite te tanotano riʻi atoʻa ra paha te ʻohipa i raveravehia mai, tītauhia tāʻu poroʻiraʻa, te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha noa te mau feiā amo ʻānani. Te taʻatoʻaraʻa, tītauhia tātou e toro i te rima nō te ʻatuʻaturaʻa, nō te faʻaitoitoraʻa i te tanu i te mau tumu ʻāpī, e ʻatuʻatu i tā mau tumu tahito, ʻia ʻore ʻia morohi i teie taipe tā tātou. Nā roto i teie ʻōroʻa, ʻua haʻamau-atoʻa-hia te tahi taʻamuraʻa ʻāpī i roto pū i te ʻoire nō Punaʻauia, tō Fakarava e tō Montpellier. Tē tiʻaturi nei te tāvana ē nā te reira e tūraʻi i te ʻohipa i mua. Ananahi poʻipoʻi e tunu mai te pupu taʻata nō Taratoni, 600 huero moa nō te huiraʻatira. I teie pō, hiʻo mai na tātou te parau nō te tataʻuraʻa pana pūhā tei faʻatupuhia e te tōmite heiva nō Uturoa, tataʻuraʻa tīaʻihia teie i te mau matahiti atoʻa nō te mātaʻitaʻi i te ʻaravihi o te feiā tataʻu, teie mai te mau haʻapāpūraʻa Jessica Doucet. ʻUa ineine te mau haʻapuʻeraʻa haʻari, nā te tuhaʻa hōʻē taʻata i ʻiriti i teie tataʻuraʻa, 50 haʻari tei faʻataʻahia nō rātou. Te fā, ʻia pau te taʻatoʻaraʻa o te ʻōpaʻa i te pāʻaro. Tau mātou iho te mātāmua. ʻUa faʻaineine nō teie tataʻuraʻa? ʻAita. Tē faʻaineine. Mea haere noa mai mai terā noa. Taʻa ʻē noa atu te vita o te raveraʻa tītauhia i te mau taʻata tataʻu i te tito i te māʻa haʻari i roto i te pūtē, tāmā atoʻa te vāhi i ʻohipahia. Nā te mau tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa nō te tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia e hiʻopoʻa i te tere maitaʻiraʻa o te ʻohipa. Tē hinaʻarohia ra i teie mahana, ʻia haere tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa o te mau ture, o tei haʻamauhia mai e te ʻāmuitahiraʻa, ʻia purara terā, ʻia haere terā i roto i te mau taʻamotu atoʻa, e ʻia faʻanahohia i niʻa i te papa ture o tei haʻamauhia e te ʻāmuitahiraʻa. I roto i te tuhaʻa pupu e piti vahine, 80 haʻari tei tāpurahia, hōʻē vahine nō te tapahi, hōʻē nō te pāʻaro. I te mau matahiti atoʻa e tiʻa mai hoʻi ʻo Māmā Norma, 70 tiʻahapa matahiti, e tē itoito noa ra i teie ʻohipa. ʻUa mātauhia hoʻi te ʻēʻa au, i tōʻu hoʻi ʻāpīraʻa mai tae mai teie taime. Hinaʻaro noa ra vau e maraʻa mai hōʻē, haere mai ra, tē haere mai ra te feiā ʻāpī. Terā ia. ʻOaʻoa teie tiʻaraʻa mātāmua? ʻOaʻoa hoʻi ia. ʻOaʻoa roa. Hau atu te pae nō te tataʻuraʻa, e ʻite-atoʻa-hia te autaeaʻeraʻa i roto i te tūʻaro, e tauturu iho ā te tahi e te tahi nō te faʻaotiraʻa. Fifi riʻi ʻōna nō te faʻaoti paʻi tāna raveraʻa, tāna ʻohipa, ʻua tiʻa mai hoʻi te tahi mau, nāhea parau, tiʻa tataʻu nō te tautururaʻa hoʻi iāna. Terā nehenehe o te peu o te fenua nei. Terā hoʻi nehenehe o tō tātou peu. Nā te pupu toru tāne i faʻaoti roa mai teie tataʻuraʻa, 150 haʻari nā niʻa i te pupu tātaʻitahi, ʻua riro teie tataʻuraʻa ei rāveʻa nō te faʻaiho i teie mau raveraʻa ʻia ʻore e morohi. ʻUa haʻamata te tataʻuraʻa ʻaito pupuhi mereti nō Pōrīnetia i teie iho nei poʻipoʻi i Raʻiātea. 46 taʻata tataʻu nō nā poro e hā nō Pōrīnetia tei faʻaō atu ia rātou i roto i teie nei tataʻuraʻa e faʻatupuhia i te toru mahana. 100 mereti i te mahana nō te mau taʻata tataʻu atoʻa, faʻanahoraʻa mai i tei ravehia i roto i te tataʻuraʻa ʻaito nō Pātitifa, ʻua ʻāmui mai hoʻi te mau ʻaito, tei pāpū te mau tiʻa e matara mai i roto i teie nei tataʻuraʻa, ʻo rātou ia tē tiʻa atu ia i roto i te tataʻuraʻa ʻaito nō Pātitifa. Haere atu ia tātou i te fenua a Purupone, Réunion ʻia parauhia, inaha, maha matahiti i teie nei ia te faʻatupuraʻahia te heiva ʻori, e piti mahana tei faʻataʻahia nō te reira, e ʻo tā te fare haʻapiʻiraʻa ʻori Toa Kōviʻi i faʻaineine mai, taime fārereiraʻa i te peu tumu māʻohi i taua fenua ra. Te mau hōhoʻa a Camille Chatillon, hurihia mai e Rarahu Mahacheon. Nā roto i teie mau aroā, e ʻitehia te mau tauʻa faʻaunauna, te poe, te mau tiare, e ʻite atoʻahia te mau tama tei ʻahu i tā rātou more. Il y a quand même une certaine immersion par les gens qui sont avec leur stand, mais également les personnes qui viennent juste là profiter du festival. Et puis, il y a des personnes qui parlent avec ce bel accent qui viennent là-bas. C'est très sympathique de découvrir surtout une autre culture et c'est très enrichissant. Vetahi o rātou tei tāmata atoʻa i te ʻukulele, ʻāreʻa rā i raro aʻe i te fare ʻie, nā te taʻi o te pū e faʻaara te haʻamataraʻa te ʻori. E ʻere teie mau tamahine nō Tahiti nei, terā rā ʻua ʻapo maitaʻi te mana nō te ʻori, nā roto i te ʻite hōroʻahia atu e Poe Rava. Va aussi créer des costumes. Hāmani i te mau ʻahu ʻori, haʻapiʻi i te firi, te parau atoʻa nō te māʻa Tahiti, mea au roa nāʻu i te hōroʻa i tāʻu i ʻite, e ʻōpere iho ā rā te reira. Mau ʻoriraʻa ʻo tā te huiraʻatira i ʻanaʻanatae maitaʻi. Et du coup, il y a de tout là. C'est ce qu'ils expliquaient, je crois que c'est qu'il y a un peu toutes les îles. Et enfin, certaines danses vraiment très impressionnantes. Les danseuses étaient sublimes et on avait cette année des danseurs, ce qui est franchement magnifique. J'y suis jamais allé, mais bon, j'ai des amis qui sont fans, enfin qui y sont déjà allés, et ouais, je pense que voilà, ça donne envie de venir en tout cas. E noa atu te ātearaʻa o nā fenua e piti, ʻua hōʻē rā te manaʻo iʻeiʻe o te tāʻere māʻohi. Te tau tōvī, 5 matahiti i muri, e ʻōpuaraʻa tāviriraʻa hōhoʻa teie i tāvirihia mai Mathilde Zampieri rāua ʻo Elia Merlot i te fenua nei, i muri i tō rāua manuiaraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāviri hōhoʻa Kourtrajmé i Marseille. ʻUa ʻōpua rāua e tāviri i te tahi nau hōhoʻa poto noa nō te haʻamata. Mau haʻapāpūraʻa Merete Ato e Laure Philibert. Uiui te manaʻo o te mau taʻata tei faʻaruru na i te maʻi tōvī, te mau ʻohipa hoʻi i tupu, te fāʻia nō teie hōhoʻa e faʻaineinehia ra e Mathilde. Tāʻu i haʻamanaʻo maitaʻi te reni taʻata i mua i te māuta o te ʻiritiraʻa iho ā, te taʻata amuamu i te ʻōpaniraʻahia te pia. ʻUa pohe ʻata roa vau terā tau, nō te mea, tē vai ra te tahi mau tumu parau faufaʻa aʻe i te reira. Taureʻareʻa noa ia vau. Faʻaea noa i te fare nō te haʻapiʻi i te ʻohipa faʻatūʻatiʻati i te taʻi, ʻaita vau i ʻite i te tau i te hororaʻa. Nōʻu tē tupu ruperupe nei te nātura, e ʻua faʻaʻapu atoʻa māua tōʻu metua tāne i te reʻa, te taro, e te vai atu ra, ʻeiaha paʻi mātou e tiʻaturi noa tō rāpae, ʻua paʻari atoʻa tō mātou tāmuraʻa i te ʻutuāfare. Nō te faʻaineine i teie hōhoʻa, e piti rāua e amo ra i teie ʻōpuaraʻa, tē vai ra ʻo Elia Merlot, e tae noa atu hoʻi ia Mathilde Zampieri, Mathilde, tei mātau maitaʻihia i te fenua. ʻUa tui te roʻo o te mau hōhoʻa poto tāvirihia e māua. Tā Mathilde iho i tāviri i tōna pae, haʻapūroro-roa-hia i niʻa ia Tino TV, tāʻu atoʻa i tāviri i tōʻu pae, hou te haʻapiʻiraʻa i Kourtrajmé, ʻua tui atoʻa te roʻo. Mea faufaʻa ʻia faʻaroʻohia te feiā paʻari, nōʻu rā, te uʻi ʻāpī atoʻa, noa atu tō rātou ʻāpī, tō rātou nevaneva atoʻa, rātou tē tiʻa mai ananahi. Nōʻu iho i terā tau tōvī, i reira tōʻu haʻafaufaʻa-roa-raʻa, te tāviriraʻa hōhoʻa i te tūʻaro, i tōʻu manaʻo, nō te uʻi hou taʻatoʻa. Mea nā reira vau te manaʻoraʻa ē, e tuʻu te reira i mua, nā muri ia Elia rā. Vahine teie tei paʻari i Raʻiātea e ʻua reva i te fenua Farāni nō te haʻapiʻi i te tōroʻa tāviri hōhoʻa. ʻUa taʻahi ʻē na ʻoia i te taurua nō Cannes nō te faʻatiani i tāna hōhoʻa tāviri i topahia te iʻoa Un monde qui nous sépare. ʻAita vau i ʻite tāna ʻohipa, nā tōʻu hoa i faʻaʻite mai te hōhoʻa tāviri MMA, ʻite atu ra vau te faito maitaʻi o tāna ʻohipa. E, ʻua ʻite au i te hōhoʻa tāviri, tē vai ra ʻo Mahana rāua ʻo Tamatoa, terā iho ā, e terā hōhoʻa tāviri hopeʻa i roto i te moana ïa. E vahine ʻāʻau hōroʻa ʻo Mathilde, hope te maitaʻi, mea nā reira ʻōna i te faʻaʻite i tōna here, mā te hōroʻa, ʻo pere i te here, nō reira vau e au, ʻia rave i te ʻohipa nā muri iāna. ʻUa haʻapiʻi maitaʻi ʻo Mathilde i te tōroʻa tāviri hōhoʻa i te fenua Farāni nō te hoʻi mai e faʻaʻohipa i tōna ʻaravihi i te fenua nei. ʻUa paʻari au i ʻō nei i Raʻiātea atoʻa, faufaʻa roa nōʻu teie fenua, i tōʻu manaʻo, ʻaita iho ā e nehenehe tāʻu e faʻaea ātea maoro. Le monde qui nous sépare, e hōhoʻa tāviri teie e faʻatiʻa te parau nō ʻō nei, tē ʻōpua nei au e rave mai te taʻata nō ʻō nei nō te rave i te ʻohipa iāʻu ra, nō te haruharuraʻa reo ānei, nō te haʻuti, terā ïa. I te matahiti i muri nei, te tiʻaturiraʻa a Mathilde Zampieri, ʻoia hoʻi, haʻamata i te tāmaumau i teie hōhoʻa mātāmua roa nōna. Hope roa teie nei veʻa nā tātou. Roto noa maʻa taime iti te veʻa ïa nā roto i te reo Farāni, haʻapaʻohia mai e Mika Delatte. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi. Tē taʻa ʻē nei tātou i niʻa ïa i teie nei mau hōhoʻa o te pupu hīmene Rau Meihau i te tuhaʻa Tarava Raromataʻi i te Heiva i Tahiti. ʻIa ora na.